Dam cio hna maw? Lungmili Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Tuzing kan chim dingmi thawngtlang tar hna cu CDF Kanpalet sinah sac ralhrang pakhat hriamnam he aa dor. KNLA le PDF fonh nih sac ralhrang kaih sakhan an kah minung paruk an thi. Pakhuku peng kahdohnak ah sac ralhrang pasarih an thi an nung in pathum tlaihkhih an tong. Shan-ram ah sac ralhrang nih pawng 500 tluk ritmi bom an thlak. KNU Battalion paruk hmunhma zongah jet vanlawng in bom an thlak. PDF fonh nih Lawngsi khuapi ah ummi sac ralhrang hriamnam sernak sehzung le ralhrang sakhan pawl an kah minung 11 an thi. Kani peng khuate pathum ah inn 130 renglo sac ralhrang nih mei an khangh. Salinci ah sac ralhrang nih PDF minung panga le mipi pahnih an thah hna timi thawng le Malaysia ah permit siamtu hna ralrin ding in nawl an chuah timi thawng hna an rak si lai. CDF Kanpalet sinah sac ralhrang pakhat hriamnam he aa dor. Chin ramkulh Kanpalet khuapi hrambunh sac ralhrang Khah-Mah-Yah 304 chungin Lin Tha Aung cu January ni 30 ah CDF Kanpalet sinah pehtlaihnak a rak tuah i a rak i dor tiah CDF Kanpalet nih January ni 12 ah cathanh an chuah. Mipi sinah fonh in a rak i dormi ralhrang Lin Tha Aung nih MA pakhat meithal, kuanfang 336 lamhmi bom pakhat, kuancheh bom pakhat, innka lunghnih, walkie-talkie pakhat le kuankham angki pakhat hna cu CDF Kanpalet sinah a pek. Sac ralhrang le palik hna nih mipi sinah fonh a duhmi hna cu CDF Kanpalet nih lunglawm tein kan i don hna tiah cathanh an chuah. KNLA le PDF fonh nih sac ralhrang kaih sakhan an kah paruk an thi. Karen ramkulh Kawkareih peng Dada U sang ummi sac ralhrang kaih sakhan cu KNLA le PDF fonh nih an kah hna caah ralhrang paruk an thi i meithal paruk zong an lak chih tiah PDF in nawlngei pakhat nih a chim. February ni 11 zinglei suimilam 5 le minute 30 tluk ah KNLA ṭangṭi phufonh nih sac ralhrang sakhan an luhhnawh i an kah hna caah paruknak tlawm lo an thi. Hliamhma tuarmi zong an tam nain kan thei fiang kho lo. KNLA ṭangṭi phufonh in minung pahnih nih hliamhma fak tuk lo an tuar tiah an langhter. Hi kahdohnak ah sac ralhrang hmanmi pistol meithal pakhat, MA3 meithal pahnih, kuan bawm pali le RPG-7 bomkuan pakhat zong kan lak chih caah sac ralhrang nih tualchung mipi hna cu cunglei he hriamngan in an kan kah tiah an langhter chih. Cucaah Karen ramkulh Kawkareih khuapi pawngkam ah a lutchuakmi mipi hna nih sac ralhrang kut in nan him khawhnak ding caah tiin ralrin peknak ca zong an chuah chih. Pakuku peng kahdohnak ah sac ralhrang pasarih an thi, an nung in pathum tlaihkhih an tong. Magway ramṭhen Pakhuku peng Mitche khuapi ah a ummi sac ralhrang pawl cu PDF fonh nih an kah hna i ralhrang bawi tel in pasarih an thi, an nung in tlaihkhihmi an tam caah ralhrang thazaang tam tuk an rak chap hna tiah theih a si. February ni 11 zinglei suimilam paruk tluk ah Mitche khuapi hrambunh sac ralhrang pawl cu PDF fonh nih an luhhnawh hna i suimilam pahnih chung kahdohnak a chuah hnuah sac ralhrang nih cunglei in bomb an rak thlak hna pinah Pakukhu khuapi in ralhrang thazaang an rak chap hna. Hi kahdohnak ah sac ralhrang bawi pahnih telh in minung pasarih an thi, an nung in pathum tlaihkhih an tong i meithal pathum le hriamnam hna zong an lak chih hna tiah Myang PDF in nawlngei pakhat nih a chim. Tualchung mi pakhat nih cun sac ralhrang nih thazaang tam tuk an rak chap hna ruangah tualchung mipi hna thinphang in kan um i zamnak ding kan kawl cio hna. A luan ciomi caan zongah sac ralhrang nih tualchung hriamtlai phu an tei khawh hna ahcun mipi hna a kan hrem neihchun thilri a kan chuh pinah inn a kan khanghpiak dih caah atu zong thinphang in kan um ko tiah Khattip Media ah a chim. Hi kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phu fonh hna cu Myang PDF Battalion pakhat, Battalion pahnih, Battalion pathum, MCKC PDF, Earthquake PDF, Drone phu hna kan si tiah an langhter chih. Sianram ah sac ralhrang nih pawng 500 tluk ritmi bom an thlak. KNU Battalion paruk hmunhma zongah jet vanlawng in bom an thlak. Sian ramkulh Phekhung Kayam pengkomh khuate hna cu sac ralhrang nih jet vanlawng in pawng 500 tluk ritmi bom pawl an thlak hna tiah theih a si. Tualchung PDF in nawlngei pakhat nih cun February ni 10 zan suimilam 11 le minute 20 tluk ah Naypyitaw vanlawng bual ah ummi sac ralhrang nih jet vanlawng pakhat in pawng 500 tluk a ritmi bom pawl an rak thlak hna i nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um hraw lo nain inn le lo tampi aa rawk tiah a chim. Cu bantuk ṭhiam in Karen ramkulh KNU Battalion paruk hmunhma a simi Ṭikapale Yua khua Khrihfa biakinn cu February ni 9 zan suimilam 8 le minute 10 tluk ah sac ralhrang nih jet vanlawng in bomb an thlak caah biakinn le a pawngkam inn hna cu aa rawk dih tiah Karen News nih a langhter. PDF fonh nih Lawngsi khuapi ah ummi sac ralhrang hriamnam sernak sehzung le ralhrang sakhan pawl an kah ralhrang minung 11 an thi. Magway ramṭhen Gangaw pengkomh Saw peng Lawngsi khuapi ah ummi sac ralhrang umnak sakhan pawl cu PDF fonh nih an kah hna caah sac ralhrang le palik minung 11 an thi. PDF minung pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek tiah theih a si. February ni 9 deilei suimilam 1 le minute 20 tluk ah Lawngsi hmunhma a ummi Kahpahsah 25 hriamnam sernak sehzung le sac ralhrang sakhan check-kaih hna telh in hmunhma ah khuarnak dihlak fonh hmun sarih hna cu PDF fonh nih an luhhnawh hna i an kah hna tiah theih a si. Sac ralhrang check-kaih kahdohnak ah pariat an thi, palik ralhrang pathum an thi, PDF in minung pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek i minung panga nih hliamhma fak tuk lo an tuar. Sac ralhrang nih duh paoh in an kahmi hriam ruangah tualchung minu pakhat a nunnak a liam i minung pahnih nih hliamhma an tuar tiah tualchung hriamtlai nih an langhter. Hi kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phu fonh hna cu Gangaw pengkomh Battalion 6, Magway pengkomh Number 1 Battalion, Salin hriamtlai ṭangṭi phu fonh hna kan si tiah an langhter. Magway pengkomh Number 1 Battalion in hruaitu pakhat nih cun PDF fonh nih timh ciammam tein kan luhhnawh hna i kan hlawh a tling tiah a chim. Kani peng khuate pathum ah inn 130 renglo sac ralhrang nih mei an khangh. Sky ramṭhen Kani peng chung khuate pathum hna cu sac ralhrang nih mei in an khangh hna caah mipi inn 130 renglo a ciam dih tiah LKG PDF hriamtlai inn nawlngei pakhat nih a chim. February ni 8 zan suimilam 9 tluk ah Kani peng Tipiro, Ungpinsaih, Nalahbu hmehkhua hna cu sac ralhrang nih nihnih chung pehtlai in an kangh hna caah inn 130 leng a ciam dih. Sac ralhrang tilawng kan chuh khawh hna ruangah atu bantuk in khua an duah hna tiah LKG PDF in nawlngei pakhat nih February ni 12 ah a chim. Pasarihnak, Salinci ah sac ralhrang nih PDF minung panga le mipi pahnih an thah hna. Sky ramṭhen Salinci peng Nguita khuapi ah sac ralhrang nih PDF minung panga le mipi pahnih an thah hna tiah theih a si. February ni 12 zinglei suimilam 11 tluk ah Salinci peng Nguita khua ah rallam sial ding in a kalmi sac ralhrang pawl cu Yinmapin pengkomh battalion 10 le ṭangṭi phu fonh hna nih bomb puahhnawh ding in an kal lio ah humhimnak lami sac ralhrang pawl nih pelthlem in an rak kah hna caah PDF fonh in minung panga an nunnak a liam tiah theih a si. PDF in nawlngei pakhat nih cun PDF minung panga le mipi pahnih an nunnak a liam. Sac ralhrang nih tualchung mi pahnih hna cu a ruang um loin an tlaih hna i an hrem hna hnuah an thah hna pinah mawṭaw pahnih le cycle pahnih zong an khanghpiak hna. Tualchung mipi nih khua an chuahtak dih tiah a chim. Malaysia permit siamtu hna ralring ding in nawlnak an tuah. Malaysia ah ramdangmi nih um khawhnak permit hi 2022 kum March thla in phihkhar a si hnu in atu on ṭhan a si cang. Atu bantuk in permit thar tuahmi hna cungah hin tangka lei in i dehcawhnak a um tawn ruangah company theihpinak permit siam dingin Myanmar nawlngeitu hna nih ralrin peknak le theihternak an tuah. Permit aa lim cangmi ramdang rianṭuanmi le phungning loin Malaysia lutmi hna cu Malaysia cozah nih phungning tein permit a rak siampiak tawn hna. Hi permit an siampiakmi hna lakah hin Myanmar minung tampi an um. Permit aa tuah dingmi nih hin company theihpinak nei dih ding in an nawl hna. Hi permit an siampiaknak hna kongah Myanmar mi tampi nih tangka tampi an dih tiah Myanmar ram in nawlngeitu hna nih an chim. Malaysia um Rakhine miphun rianṭuan bu nih hi konglam hi Malaysia mipi theihpi dingin company rianṭuanmi le hmundang ka dang rianṭuanmi hna fonh in tonbiaruahnak an ngei tiah VOA media nih an langhter. Permit siamter ngah an ti caan ah tuah ulaw a ṭha. Nan siam duh lo ahcun kannih a um sau cangmi hna caah harsatnak tampi a um. Company nawlngeitu hna he tonbiaruahnak kan ngeih tikah hi kong hi an theihthiamnak dingin chimhfiannak kan ngeih lai tiah theihternak an tuah chih. Tuni kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook page le YouTube channel ah follow le subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.